Na tonmi harsatnak ruangah hngilh in na um ah na ruat aw pang maw? Na tonmi harnak hi Pathian in a lo theihsak lo ah na ruat pang maw? Tui na tonmi na harsatnak le buainak lakah Pathian in a lo hngilh lo. Hi Ca Thianghlim pawl hmang hin thazaang na thar sal aw. Ka ril sawn thlang ding a si hi, ka ti tikah, maw Bawipa, a hmunmi na duhdawtnak in i dingter. Thinphang le donhar ih ka um tikah nangmah in i hnem ih ka lung i awiter. Saam 94, siarnak 18 in 19. Ka Pathian cu sunlawinak ih a len bangin Khrih Jesuh zarah nan tlaksammi zate in a lo sawmdawl ding a si. Filipi bung 4 cang 19. Sikhalsehla Pathian in a duhdawtnak cu kan hnenah a langter. Cuticun misual kan si lai ah Khrih cu kan hrangah a thi. Rom bung 5 cang 8. Thu ka lo pekmi hmuahhmuah cu ziangvek khal thlun dingin va zirh uh. Cun ngaihnik uh, leitlun cemnet tiang ka lo umpi ringring ding a si. Matthai bung 28 cang 20. Cak zet le ralṭha zetin um uh. Nan thla phang hlah uh. Anmah cu ṭih fawn hlah uh. Ziangahtile na hnenih a fehtu cu Bawipa na Pathian a si. Anih cun a lo thlahthlam lo ding ih a lo tlansan fawn lo ding. Daan Peksalnak bung 31 cang 6. Curuangah duhdawtmi unau, na harsatnak ihsin Pathian ah tlulut aw. Amah in a lo bawm ding ih a lo runsuak ding. Tui na tonmi harsatnak kha Bawipa in a lo theihsak. Pathian in a lo hngilh hrimhrim lo a si. Ngaithlatu zate Pathian in a thar in lo thluasuah hram seh.